MCAs bana ba Imenti North batongeretue ni wa municipality Caleb Mutethia, Kibuko Ntururu, Mubichi na Dan ni bonanitie kwaga kung'anirwa kwao kuumania na maguri jameru ja ruuji rwa Mewas. Bakiaria baugite kinya mwingi jutiramenyithua gukonie rwaria ruru na kinya mainda jaria maguri jaja jethiritwe jakiongereka ni ja gutabarikia bunene. Bana ba bakiuga mukari no kwithirwa akiinyirika na no mwanka bubu bwithirwe bugitegerwa o kairi. MCA ba kaunti ya Meru kuuma gicigo bunge kia Imenti North ni bonanitie kwaga kung'anirwa kwao iguru ria maguri ma meru ma ruuji kambunine ya Meru Water and Sewerage Company, Mewas. Public participation iria ithithitue, members baba ba assembly, uni ndi included, atukwendi guchidenounce ayo, tutari part eyo, na irio twona naru itwije tumi address uju nontu tugeria mantu ja obisi na ja kurema. Twire mukari o uria wonthe utumira ruuji rwa Mewas. Mwanka riria thatu tukauma ara twitikanirie na regulatory bodies ii, thatu twiromba the status quo iria ituraa kunyua ruuji Meru yenderee. Kethirwa bwi bugwitithia na 300% ruuji ruria bukunyua Kathita. Muntu o Ntima West uria ubukunditie ruuji ruu kuuma Kathita, nya twingwa twite turuinge, twone nu ugatethia ungi. Rate iu ititie niyo nititie rate inene at once, na nibati gwa inya igitia, igaitia gradually pore pore, tigwitia o rimwe ku unanga antu. Antu baba bonthe ukwona bakaria, itwene town, itwene antu baria babati kwithwa kurio. Ruuji ruria rutumirwa kuu town rwitumirwa mwanka i tourist. Na antu bangi bo, babaingi, this is a metropolitan county. Tutiumba kwija kureterwa ibo antu beja kunyunya nduuji cia rukoo, muntu akaremwa kuria ruuji runengerani rates unconsiderate. Ugaitithia o rimwe ukauga ruuji ruru rukariwa mbeca ii umamite gwaku ugokira. Hapa sio kwako. Hii ni Meru, na iko na viongozi, na sisi tulichaguliwa na wale wenye mnataka kunyanyasa. Na tutasimama na wao. Bari na muthuro na mbodi iria irungamirite ugoti kaunti ya Meru rungu rwa utongoria wa Edward Boria niuntu wa kubwithia mantu batibamenyithitie kenda ja kurukira mbunge, ni bameneretie bunene ugoti wa ithaka uria ukwirika ni bongerete na gicunci kia 4 kuuma kiri 100, aria bakuuga guti gintu ta kiu. Ti gintu kiumba uriua Meru. Na muntu wonthe uthomi ni iji, utikio umba uriia wimposera antu gitijite kia assembly gikurukua through finance bill. Ku mantu jaja land rates ja kwirwa itwongerete 4% from the assembly. Ankwendi kwira akari ba municipality, uti gintu ja kiu, itwiji kagita ga politics, politics icio ciatumire kuthiria Munya, na icio cikwenda utumirwa narua kuthiria u Mutuma Ntwethinkia. Na thatu itukuuga itukarite Mutuma Ntwethinkia na tutiendaa kinyangwa. Ti lazima turie Mutuma Ntwethinkia jonthe ja tukaragia. Jau ja bill iu ya ruuji, tuka thatu tukuchi denounce kijo, nontu inya wengwa, atha thatu itwi representative, inya wengwa nabati kutha tutari consultant, inya we ati consultant. Kintu kia biiri, mantu a land rates, atukwenda ikuuga ki municipality, the larger municipality. Uti member wi aja, ka MCA wi aja, umenya na atia mantu jau jakurukirue, turajonere utuku, JT chairman on board, na jaretwa ki limelight i muthaka owe. Kuna ndatha bara create thina kenda bacwa biashara yo, auga nandi antu ba municipality, jui busaini baruga, kenda mbwikiria kotini, tupinga, cwa ngugi eku na njira ingi baba, mantu a guturetera bitina, kaucwira ngugi na njira iria itio, thatu tukurega. Nkiripotera nteto cia Weru, ni ugambita Caleb wa Mutembei.